Ganesh Nagar Dimapur te Agro and Food Processing Special Economic Zone banai kena thakia toh sob jungle hoise, utilize na kuri kena thakia nimite. North East te agro horticulture resources boost kuribole koa toh itya tak shuru hi hua nai. Abi ground report sabo reporter Adona logote. Nagaland te kile government buildings, properties aro projects khan bi abandon kuri de? Building banai kena kile abandon kuri de? Itu he ekta sawal sob manu hude. Aro itu nisna yate Ganesh Nagar, Dimapur district niche te Ganesh Nagar te Agro and Food Processing Special Economic Zone banai kena yate rakhi kena sob building structure, infrastructure khan bi sob banai kena khotom hoise. Kintu khotom hua piche te kile itu bi utilize na kure? Kiman sal itu utilize na rakhi kena itya sob ghas khan he ulai kena rakhi di ase. Moikhan itu special economic zone banai kena aha piche te eku bi nakuri na thaka time te jua sal quarantine, jua sal pandemic aha nimite quarantine center kuri kena itu laga building tu chulabo parise. Kintu alag laga kam nimite itu eku chulabo para nai. Yate special economic zone bana tu horticulture aro agriculture activities itu promote kuri kena, export kuri kena, itu regional development bi itu boost kuribo nimite yate anina ase koise. Aro yate Ganesh Nagar te 123 acres laga mati bitor te buildings aro buildings khan dangor dangor projects khan sob banai na ase, kintu itya tak itu bi utilize kuribo napari na ase. Forest Colony Dimapur te shopping complex cum parking lot itu bi banai kena 43 crore laga cost pra banai kena ine tate bi ine rakhi kena ase. Aro yate Ganesh Nagar te bi aro same thing, special economic zone koise, kintu eku special bi nai, eku economic bi pa nai. Zone tu ine jungle zone he banai dise, eku special economic zone koa tu eku utilize nakuri kena itya ahi ase. Kiman crore sorkar, government, kiman crore itu public laga resources, kiman crore itu waste kuribole laga ase? Yate Nagaland Dimapur te ekla nohoi, alag alag district te bi eneka government projects, buildings khan banai kena abandon kuri dia laga, utilize nakuri kena ine bia hoi dia la eneka bishi ase. Aro moikhan itu public khan hoile bi utilize kuribo napari kena ase. Moi khan jani paise NIDC pra Ministry of Commerce logote itu clearance mangise koise. Export Promotion Industrial Park tu Special Economic Zone te conversion kuribo nimite itu piche te ministry pra approve kuri kena yate Ganesh Nagar te Economic Special Zone tu banai dise. Kintu itya yate structure building khan sob banai kena thaka tu itya haunted house nisna hoi jaise, aro saitan khan bi itya manu nathaka nimite boring hoina thakibo. Moi khan laga states te moi khan laga leaders, moi khan laga government officials, leaders khan bishi bhag koi Nagaland te government jobs tu sob ke dibo napare, itu karne entrepreneurship nohoile bi skill development te focus kuri kena jabi koi. Kintu eneka laga building, economic special zone banai kena infrastructure building khan sob banai kena itu bi utilize kuribo naparise koile ki laga employment, job opportunities, itu private jobs laga kotha koi ase? Action nai to, thakile bi building banai dise hoile bi utilize nakuri to. To kute pra public khan ke, youth khan ke employment dibo, entrepreneurship kute pra moikhan itu loi jabo? Opportunity bishi komti ase. Upai nai, Nagaland ase, eneka laga government projects khan tu ine rakhi dia laga adat hi hoise. Nagaland government, moikhan Nagaland government kiman building projects khan banai na utilize nakuri kena kiman waste hoi ase. Itya itu aro chulabo lage, chulabo lage, kintu aro renovation, repairing kurise koile aro starting pra notun banabo nisna aro ahi jabo, to double expenditure hoi jabo. Kile moikhan laga state government, moikhan laga government projects khan tu kile eneka he banabo lage, nathake koi government, central government tu projects dibo, moikhan projects banai na khotom hoise, nachula hoi. Aro bishi bhag tu projects bi khotom nahoi na adha rasta te khotom hoi jai. To itya ekta concern tu eneka laga government projects, eneka laga government projects te moikhan focus di kena eneka banai kena utilize nakurise koile aro moikhan Every time, every year, state government tu deficit budget di thake. Deficit budget di thake, hoile bi eneka industrial, eneka laga projects khan take up kuri kena revenue hoile bi generate kuribole laga bi bhabna bi kuri ase na nai, etu tu apni khan he janibo, public khan sob manu koi ase. Etu Ganesh Nagar 123 acre kiman dangor mati, government laga mati eneka projects banai kena waste hua tu kun laga waste ase? Sob manu laga waste ase. Eneka government projects khan banai kena abandon kuri dia nimite kunba jaga te tu illegal activities bi eneka bi, eneka jaga te bi bishi hoi ja laga bi ase. Aro ekta moikhan laga generation te eneka laga projects utilize kuri kena government moikhan ke bi, public khan ke bi, unemployed youths khan ke bi employment ekla nohoi kena moikhan laga skill development khan bi, etu projects khan bi uthai di kena government bi at least eneka laga projects tu concentrate kuri kena, renovate kuri kena, etu revive nakurise koile moikhan laga states tu fail state ase, aro etu piche te double fail hoi jabo. Eneka hoina deficit state he, deficit budget he di thaki kena Hornbill Festival he moikhan celebrate kuri thakibo. Moi Adonai Hare with camera person Wang for Hornbill TV, Dimapur.